taka nokkur dæmi úr kafla 9.3. Við byrjum hérna á dæmið sem ég með röð sem byrja einum fyrir bjóndalegt og liðin í röðinu einn á móti, pi í veldinu n, plus 5. Og hér hugsaði þetta svona. Hérna með einn á móti pi í veldinu n plus 5. Þessi hér, þegar n orðið stórt, farin að skipta litlu máli, þessi plus 5. Þannig að ætti þetta hegði sér ekki einhvern veginn svipað einn á móti pi í veldinu n. Þannig að skulum sjá. Sjáum hérna 1 á móti pi í veldinu n plus 5. Það örgulega positíf tala og örgulega minna en 1 á móti pi í enda. Þegar við deili hérna með tölu sem stærri, þá fæ ég eitthvað minna brot heldur en hér. Og af hverju þetta gott? Þetta vegna þess að við erum með og sjá, það frósin penninn, skulum sjá hvernig kom inn aftur, þannig er hann. Ef ég tek summun af 1 á móti pi í enda, þá veit ég að þetta samleitin röð. Og hvernig veit ég það? Þetta nákvæmlega kvótaröð. Sjáðu, ef ég skrifa þetta svona 1 á móti pi í enda. Þetta kvótaröð með kvótan minna en 1. Tölgið þessi minna en 1. Og þá veit ég að þetta samleitin röð. Og sjáðu, hérna með samleitna röð, þar sem að stökin í runan, sem sagt hérna, stærri en runan sem ég að skoða. Og ef summan af öllum þessum hérna liðum eitthvað endanlegt þá summan af öllum þessum hér liðum sem minni líka endanlegt. Þetta samanburðarprófið okkar. Þannig að segja þetta samleitin röð. Og við segjum af hverju. Þetta kvótaröð með kvóta r jafnt á 1 á móti pi sem minna en 1 póstala minna en 1 og þá samkvæmt samanburðaprófi þá við með summuna af 1 á móti pi veldinu n plus 5 að hún þá líka samleitin vegna þess að sýndi að þessi stærð stærð en þessi og þessi röð samleitin þá veit ég að þessi röð líka samleitin. Nú, skulum pröfa annað dæmi. Skulum skoða röðina þar sem ég með n hrópmert deilt með n í öðru sem ég í veldinu n. Og hér getur verið erfitt átt að sjá hvort hún samleitin eða ósamleitin, hvað að vaxa hraðast þessu öllu saman, allt vex þetta nú tiltölulega hratt. Hérna skulum við bera bara saman við röðina sjálfa, svo að segja, skulum nota kvótaprófið. Og í kvótaprófinu reiknum út einhverja stærð sem heitir kallið ró, sem markgildi þegar n stefnir óendanlegt. Af an plus 1 deilt með an. Nú, við setjum inn í þetta að fá við markgildi þegar n stefnir óendanlegt af n plus 1 hrópmert deilt með n plus 1 í öðru sinnum e í veldinu n plus 1 deilt með an þar sem sett sinnum 1 á móti þessi broti en n í öðru sinnum e í enda deilt með n hrópmert og ég að skoða þetta. Þá sjáum við hvort einhver liði styttist ekki út þetta verður eftir á markgildi þegar n stefnir óendanlegt af við getum með n plus 1 hrópmert deilt með n hrópmert það n plus 1 aftur penni minn pínu leðlur í daginn sjáum hvort það rættist ekki allt n plus 1 sinnum n hrópmert deilt með n hrópmert þannig eftir stendur bara n plus 1 við verum með n plus 1 upp á striki svo það þessir tveir liður og ekki þetta stytt út þar þannig skrifa þá bara eins og þeir eru sinnum n í öðru deilt með n plus 1 í öðru og svo ég með hérna e í n plus fyrsta og e í enda og undir strikið þá bara eftir e í n nei e í fyrsta fyrkið og hér tveir einsliðir þannig stýttum það út þannig verðum með n í öðru deilt með n plus 1 í öðru sinnum e fyrkið í fyrsta búp þessi hérna, annar af þessum stýttist út á móti öðrum af þessum hér, geta svona
Og þá sjáum við ja, hér með annars stigs margli, hér með fyrsti smagli, þetta bara einhver fasti, þannig að augljóslega stefnir þetta á óendanlegt. Og þá sagði prófið mitt, ef að róið á bílinu 1 til óendanlegt, þá röðin sem ég að skoða, ósamlitin. Og þetta samkvæmt kvótaprófið. Kvótaprófið var setning 11 í kafla 9.3. Nú, við skulum pröfa eitt dæmi viðbót. Þetta var sérst kvótaprófið hér. Í dæminu undan tókum við samanburðapróf. Nú sjá hvað við getum ekki gert eitt markgildispróf. Og við tökum summuna sem byrjar í einum að fyrir bjóndalegt af n plus 5. Deilt með n í þriðja mínus 2n plus 3 og við hugsum allum sér samlættin eða samlættin. Já, þegar n verður stórt, þá skiptir þessi hérna 5 nú litlu máli upp á streki. Og þegar n verður stórt, þá n í þriðja svo miklu stærra heldur en þessi hérna stærð. Þannig að mann getur þetta átt í höfund að hæða sér einhvern eins og n á móti n í þriðja eða 1 á móti n í öðru. Og súru eða samleitin. Þannig ég ætla að giska hún sér samleitin. Skulum pröfa að sjá hvað þau getum sýnt fram á það. Tökum skoðum þessa röð sem samleitin. Og hvernig við þurfum samleitin? Þetta p-röð með p eftir 2. Skrifum það. P-röð með p eftir 2 sem stærri en 1 og svo ætlaði að gera hérna markgildispróf þannig að skoða markgildið af an deilt með bn þar sem bn liðirnir úr samanburðinu minni þetta það sem ég vil segja eitthvað an og þetta það sem ég vil ákveða eitthvað eða röðin þannig að segja þetta markgildið þegar n stefnir óendanlegt af an sem n plus 5 deilt með n í þriðja mínus 2 n plus 3 deilt með bn sem sinnum eitt að móti þessu og ég veit ekki hvað tölgildið en ég þarf það ekki hefum þetta bara svona þannig að þetta markgildið þegar n stefnir óendanlegt af n í þriðja plus 5 n í öðru deilt með n í þriðja mínus 2 n plus 3 Og við sjáum að þetta stefnir á 1. Við sjáum það bara með að til dæmis deila með n í þriðjaðalið. Þannig að ég lægi að segja þetta sé bara 1, en við skulum við getum sýnt útreininga fyrir þá sem ekki alveg vissir ennþá. Það þurfum að þess að reyfa upp. Þá ef ég deili með n í þriðjaðalið, þá lítur þetta svona út. Hérna voru þristur. Sérstaklega leiðilegu pennin í dag, já. Og allir liðin í hérna stefna 0 og þá bara með eftir 1 til með 1. Þannig að þetta 1 og markgildisprófið sagði okkur að ef að markgildið út úr þessu hér væri eitthvað sem minnin hérna starra 0. Úps, nú fór þetta allt eitthvað. Já, ásakið. Við ætlaðum að nota hérna markgildisprófið. Þannig að við segjum, við erum að bera saman við samleitna röð, það þá aliður í hérna markgildisprófinu, þá ef að markgildið gefur okkur eitthvað sem minn en óendanlegt, þá vitum við að röðin an sem vorum að segja eitthvað sé líka samleiti. Þetta minn en óendanlegt, þá samkvæmt markgildisprófi, og látum okkur sjá markgildisprófi setning 10, í 9.3 röðin okkar n plus 5 deilt með n í þriðja mínus 2 n plus 3 líka samleiti þannig að hér fengum við dæmi þessi þrjú próf ekki dæmi heldunar prófið það kemur eftir vill síðar